Rockefeller Foundation. Rockefeller Foundation ibara partners baito baotokonya azteken ko side yoko gera irongori tutete ko abana ebe possible. Bakori rande counting ke igomba bwate experience na inde batorete ile tingaga anke agora kini bato promises support uchakira mutinyo ukianda igona abantu abayasana so support. Rockefeller Foundation bari mutamanyeti ne foundation ko America montona arengo mutachiri ko Rockefeller ne Rosetta Foundation bakabona okonya abantu igomba bawo support project yeto ya uji tuago kamono ya kabere asabantu bari baito aho no tawo tunane uji ile rikairo lakini bari kairo rende mwana otabwati kenda korikangaki ainge to yo na bwata lakini teriri kairo kobe gatore fortify to tena kobe gatore chi nutrients ime chikonyo mwana akine ne chinguru umobere na bongo whatever so that ya jogande skuru chimotwe yeko baraisi ko bwate binta somiwa biyama na Rockefeller. Asante sana.